ТӀаккха Делан Элчано бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа массоза латтадо, эцу даг тӀе бузуш тӀадам бу хьуна. И тӀадамаш тӀеоьгуш, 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 къинош Ӏа маса леттадо, и дог Ӏаьржалуш ду хьуна бах. И дог Ӏаьржа а делла, цу тӀехула пардо лацалуш ду хьуна, и пардо хьуна тӀехула лацаделлина боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу чу цхьа хьехам бер болуш бац. И ду хӀай, ахь тахана гӀийбат дарх ца тоьа, тахана ахь хьарам хӀума дарх ца тоьа, хьо бехлуш ву, хьан внутренний мир хӀаллакъеш ву хьо. Оцу чохь ду цхьа Ӏалам, и дог ду. АллахӀ Дела шега хьожуш йолу меттиг ю иза. Шена чохь ийман соцу меттиг ю иза. АллахӀ Дела дукха веза меттиг ю иза. Элча дукха веза меттиг ю и дог, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И маттаций, бӀаьргаций, лергаций хӀаллакъеш хьо хилчи, и бехъеш хьо хилчи, цу чохь Дела везар ца соцу. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, хӀай вай дегнаш санна.